Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Berita malam dipunka enggau peranak genap rumah panjai dipinta berundingka chara nunda dokumentasi tanah NCR model DBNA dikena nyukat tanah adat bansa asal NCR sida. Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, nengah perati chara ke dikena gerempung bansa Dayak Bidayuh DBNA nya nyapai pemujur dalam pengawa nyukat tanah komuniti Bidayuh. Kenu ku iya, chara ke dikena nya ulih ditunda lalu engkeman dititihka ba sitak Betong ngambika ngelengkaska pengawa nyukat lot tanah siku-siku orang ditu. Iya madah munyi nya maya talima dokumentasi tanah NCR modul DBNA enggau randau nyukat tanah NCR dirimpu ngena Seksyen 18 ba Rumah Mendit Unsu Penom, Paku, Sepauh, Hari Lima. Dikena ngepunka pengawa, iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Saban merambu rumah panjai Penom nyadi projek pemungkal ngena chara nya. Nerang silik pasal chara nya, iya madah peranak rumah panjai semina patut nemu dini alai entara lot tanah enggau data nya digaga. Ku iya, data ke udah ditembu digaga deka diserah ngagai Opis Tanah enggau Survey ngambika neruska pengawa nyukat. Kenu ku Datuk Amar Douglas, nyema chara nya mujur dibanding enggau sebedau tu, nyadi chara nya deka dikerembai ngagai menua bukai. Berita udah tu, Ejensi Pemansang Industri Kayu Sarawak, STIDC, deka ngujika kerejasama enggau Tailing Timber Private Limited Australia sereta Woodsfield dalam ngasilka produk kayu injinir ungkup makit eksport ke ulih dikena ngaga komponen enggau struktur. Kenu ku Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, tu ngambika STD, STI. Kenu ku Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, tu ngambika STIDC beranakka puku ba teknologi automasi dikena ngangkatka produktiviti enggau ngasilka produk standard ke ulih diterima ba renggat global. Iya madah munyi nya ba aum pemberita kena Hari Lima pengudah nerima penemuai basa ari Tailing Timber Private Limited Australia enggau Woodsfield ba opis iya di Wisma Sumber Alam Kuching Hari Empat. Kenu ku iya mega, tu nyengkaum milih pengawa meranakka puku enggau pemeranak puku ari menua tu empu ba loji kayu enjinir dikena ngasilka gelulam enggau kayu vinir berlamina ngena akasia ari Kampung Jerung. Tailing Timber iya nya orang tengah pemadu besai produk kayu enjinir ba Australia ke tebilang dikena ngaga rumah di Australia. Tandu Datuk Amar Awang Tengah, iya ngarapka Tailing Timber ulih negapka dagang sida nyadi pemeranak puku ungkup produk bepelasarka kayu enjinir ba Sarawak. Projek ke diperambu endang seriris enggau inisiatif transformasyen sereta reformasi industri kayu ramu Perintah Sarawak nuju juluk ngemansutka produk kayu ke bekualiti sereta ngena bansa kayu ari Kampung Jerung. Nampung isi berita, Menteri Pemansang Orang Indu, Anak Mit enggau Pengelantang Komuniti, KPWK, Datuk Seri Fatimah Abdullah udah mujur bejadika bup ngumpul turu ungkup program penyedar autistik sereta nyerahka RTK Antigen ari Rotary Club ba Pustaka Negeri Sarawak ditu. Program diatur Gerempung Autism Kuching, KAA, begulai enggau Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa Sarawak, JKMS, nya betuju meri penyedar ngagai mensia mayuh pasal pengawa nerima orang austistik patut diberi peluang ngasaika pengidup baka orang bukai ke menyana. Ku iya, mayuh orang autistik ke ngembuan penau lalu opis menteri iya deka ngiga enggau nyaup ngangkatka penau sida tu. Iya madah endang udah tanggungpengawa sereta kerejasama ari mayuh ejensi perintah, peribit enggau gerempung ukai dikuasa perintah NGO besaup mantu ngemansangka raban nembiak autistik. Ba pengawa nya, Datuk Seri Fatimah meri pengaga ati ngagai KAA laban udah bulih anugerah gerempung nyulit sereta nerima chek berega 10,000 ringgit kena 8 Mac tu tadi. Kelimpah ari nya, bela bisi dipenyadi bup ke diberi nama The Broken Tajau ari siku penulis Victoria Xiao Wei Ya mega bisi menyadi autistik nyadi bup nya kelai penyiru ngagai diri sebilik ke autistik enggau meretika pekara ngasaika ati enggau pemar diasai sida nya ninting hari. Terus nampung isi berita. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Julaihi Narawi bisi ngatur pejalai ngenyit ngagai taba projek ngemanah bekal ai ba Jalai Batu Kawa Matang enda jauh ari Taman Harmoni ke alai bisi diuan 800 pintu bilik. Pejalai nya betuju meda kediri pemansang projek sereta mutarka sebaka ke bisi dibantaika mensia mayuh pasal projek nya. Kenu ku Datuk Julaihi, projek nya udah ngujungka pengerusak jalai sereta ngenusah mensia mayuh ke nengah sitak nya laban nya endang batang jalai dikena sida diau besemak. Nya alai iya udah ngasuh Kaunsil Ai Kuching sereta kontraktor bekaul ngemanahka jalai nya enggau lengkas lalu bejalaika atur ke patut dikena mutarka penanggul ke ditapi. Iya madah munyi nya pengudah pejalai gawa nya kemari. Udah nya Dato Julaihi enggau raban iya ngabas taba tangki besai enggau stesyen pam booster Samariang. Projek bekal ai jalai Batu Kawa Matang digaga dikena nambahka penguat ai ungkup peranak ke diau ba Matang enggau Rampang Yi. Ngalih ngagai berita di Miri, Gagasan Anak Dayak Sarawak, GADS, deka ngatur Bazar Gawai Dayak, GDB, baru taun tu ba Palan Parking Permai Jaya Mall Miri berengkah 2 Mei nyentuk 21 Mei 2022. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal, Datuk Majang Renggi madah, pengawa enggau inisiatif nya dikena meri konsep baru nyerumba pengerami Gawai Dayak taun tu. Seiring dengan perkembangan dan peredaran masa, aktiviti dan sambutan Gawai Dayak turut terkesan. Dengan perubahannya, saya memuji usaha dan inisiatif yang telah dilakukan ataupun yang telah diambilkan, yang telah diambil oleh beberapa persatuan Dayak di seluruh negeri Sarawak, khususnya Gagasan Anak Dayak Sarawak GADS, untuk kita memberi konsep baru menjelang sambutan Gawai Dayak. Saya juga amat menyambut baik akan penerapan elemen dan nilai ekonomi menerusi mewujudkan Gawai Dayak Besar seumpama ini. Ia bukan sahaja dijadikan wadah pertemuan kepelbagaian masyarakat, malah menjadi medium untuk kita memperkukuhkan perpaduan kaum di kalangan masyarakat majmuk di negeri kita, Bumi Kenyalang ini. Adun Samalaju nya madah munyi nya maya ngarika Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas bejadika Mantar Bazar Gawai Dayak ba Hotel Meritz Miri kemari. Dulu ari nya, iya andal pengawa nya deka nereka ulah bedagang ba komuniti Dayak, lebih agi raban nembiak ngambika masuk bidang dagang. Saya juga yakin tuan-tuan dan puan-puan, untuk jangka masa panjang, impak ataupun kesan penganjuran Gawai Dayak Besar juga akan memupuk nilai keusahawanan dalam kalangan masyarakat Dayak, khususnya bagi golongan muda ataupun golongan belia untuk menceburi diri dalam bidang perniagaan. Ku iya, Datuk Amar Douglas Uggah mega udah meri agih sepenyampau RM35,000 ngagai GADS. Berebak enggau nya, Chairman GADS ke mega Chairman GDB 2022, David Upe madah, bisi 40 buah kanopi deka didiri lalu pedagang ulih ngambuk dulu dini luntang endur sida deka bedagang. Di Sibu, bisi 118 asnaf di bagi menua Sibu nerima bantu turu Baitulmal Sarawak TBS tahun 2022 enggau penyampau agih RM223,000. Penyampau nya terus nambah di madian 910 asnaf ke kala nerima bantu nya 2021 enggau penyampau agih 1.25 juta ringgit. Kenu ku Manager Besai TBS, Datu Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili, raban sida melabak ke urung 158 fakir ba Sibu deka nerima bantu nya nyerumba bulan Ramadan lalu sida dipilih bepelasarka atur syariah. Kalau di bahagian Sibu dalam tahun 2021, kita telah mengeluarkan sejumlah 1.25 juta yang dimanfaatkan oleh 910 orang. Kalau bahagian Sibu lah. Dan juga untuk 2022 ini, sejumlah 223,000 telah kita keluarkan dan memanfaatkan 118 orang. Kita menganggarkan 158 orang. 158 orang akan menerima ini kerana ini adalah berdasarkan kepada penilaian kami. Penilaian kami dan ini adalah orang yang boleh dikatakan fakir. Fakir, dia fakir lebih teruk lagi daripada miskin lah. Dan ini adalah asas-asas berdasarkan kepada kehendak syariah yang kami gunakan. Iya madah munyi nya ba aum pemberita pengudah Program Abas Penerima Bantu TBS Hari Lima. Berebak enggau nya, TBS bisi ngelawa tiga buah ruang bilik ba Sibu, mungkur Kampung Sentosa Salim, Kampung Bahagia Jaya enggau Rumah Kedai Bougainvillea beserimbai enggau Program Kasih Ramadan 2022. Muak ke lemai Datuk Abang Muhammad Shibli diberi basa bejadika Iftar Perdana begulai enggau Asnaf Turu Baitulmal Sarawak bepalan ba Dewan Komplek Islam Sarawak, Sibu. Ba jaku iya, iya meransang mensia mayuh terus meri sukung sereta bekerejasama enggau TBS ngambika raban sida ulih terus bejalaika pengawa mantu raban asnaf. Jadi saya bagi pihak pengurusan Kampung Baitulmal Sarawak berharaplah teruskanlah dengan sokongan, kerjasama dan bantuan kepada pihak kami supaya pihak kami akan dapat melaksanakan peranan khusus kami untuk memastikan kesejahteraan kepada mereka yang asnaf. Dan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan senang hati untuk ikhlas memastikan program Kasih Ramadan kita pada Ku iya, dikena ngemuntangka mensia mayuh ba selampur Sarawak nemu pasal TBS, raban sida bisi nyediaka aplikasyen Jejak Asnaf. Ba pengawa nya mega, Datuk Abang Muhammad Shibli udah nyuaka bantu Aidilfitri sepenyampau RM25,800 ungkup 43 iku penerima enggau palan tahfiz. Dikena ngujungka berita, Unit Komunikasyen Perintah Sarawak UKAS keterubah iya bisi ngatur program Ziarah UKAS at Community Semarak Ramadan bepalan ba Padang Kompleks Lumba Kampung Seberang Sarikai kemari. Program nya diatur dikena ngerichahka bulan Ramadan 2022 kelimpah dikena ngedut kaul antara komuniti. Kelimpah ari nya, program nya dikena mantu nyungkak ekonomi bala pedagang lalu ngarapka pengawa nya terus ditampung dudi hari. Tu beduduk ari palan nya berimbai enggau Bazar Ramadan lalu udah diaku nyadi taba pasar malam ke pemadu tebilang ba Serikai. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Mathew Malompil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. Mensia mayuh ditangkan semampai nyaga pengelikun diri lalu ngasika SOP ke udah ditetapka perintah.